Maya, kay Mama? Oo, kayo. Diyan, naka-strap. Ano ba nga ta? Minutuan. Black Saturday. Ano, sasama na tayo? Layo. Layo. Hintayin nyo na lang dyan pag lumiko sila. Punta tayo sa simbahan. Ano daw siya doon ng one day. Doon siya, doon lang din siya. Overnight yata dyan sa simbahan. Tayo mamaya. 1800 siya. Opo. 1800.